Hello everyone. Good morning, good afternoon, and good evening, depending on where you're watching me from. Today, we'll be learning names of domestic animals in Igbo language. Igbo ndị ọma na-ege m ntị, ndewonu. Taa, achọrọ m ịkụziri unu ihe a na-akpọ anụ ụlọ, anụmanụ ndị bi n'ụlọ n'asụsụ Igbo. Ha bụ nke a: goat, ewu, goat, ewu; chicken, ọkụkọ, chicken, ọkụkọ; turkey, torotoro, turkey, torotoro; duck, ọbọgwụ, duck, ọbọgwụ; cat, nwamba, cat, nwamba; dog, nkịta, dog, nkịta; donkey, ịnyịnya ibu, donkey, ịnyịnya ibu; cow, ehi, cow, ehi. Thank you very much. We'll be bringing you more of this. Please like and share our videos. Follow our page for more updates. God bless you.